Ыалдьыттар баар дии. Билигин сотору хаалыахпыт. Иһиллэр да? Саҥабыт иһиллэр да сотору хаалыахпыт. Үөдүгэйбит сирэ-уота үөрэ-көтө тубуста. Кыайыы-хотуу эдэр ыччат кырдьаҕаһы солбуйда. Үрдүк айыы аймахтара үөскэттэрэн сылдьабыт. Үөһээ Бүлүү хоһууннара үөдүгэйдэр буолабыт. Өбүгэбит төрүт буора өҥсүйэрин туһугар. Сүмэтэ сүөгэй түмүллүбүт поэзия хонуутун ыалдьыттара, кинигэ сүрэхтэниитин кыттыылаахтара. Дьэ, самаан сайыммыт салаллан бэлиэр ааһа охсон, күһүммүт күрэнэн, күрэммитин бэйэбит да билбэккэ хааллыбыт. Оннук курдук түргэнник бу сайыммыт ааста. Биһигини Ольга Дмитриевна Федорова аатынан киин модельнай библиотека иһигэр быйыл юбилейдаах сылбытынан уонна бу улууска Олоҥхо ыһыаҕа буоларынан сүрдээх элбэх биһиэхэ тэрээһиннэр республикаҕа ыытыллар олоҥхо ыһыаҕар улахан тэрээһиннэр биһини күүтэллэр. Онон дьэ ол курдук бүгүн бу күһүҥҥү кэммитигэр олоҕу астына туойабын диэн хоһоон хонуулаах хонуубутун саҕалыах иннинэ кылгастык даҕатан этэр буоллахха Биһиги үһэ бүлүүтүгэр устар ууну сомоҕолуур уус тыллаах хоһоонньуттар, төрөөбүт-үөскээбит түөлбэлэринэн олохсуйбут сирдэрэ буолар. Ол курдук Бүөтүр Тобуруокабы, Сэмэн Уруукабы, Баһылай Сиипсэби, Баһылай Гольдерабы, Степан Дадаскынабы, Бүөтүр Бодоруусабы, Василий Пудович Харалампий Харалааҥкыны, Уйбаан Роһунскайы билбэт киһи диэн суох. Бу кэлиҥҥи сылларга кинилэр суолларын быһаччы батыһааччы тыл уустара Татьяна Винокурова-Сабыя, Валерий Васильевич Муттухай бороҥ барахсаммыт. Ону тэҥэ тахсан иһэр саҥа аат Николай Васильев Харыйалаах уола буолаллар. Итинник өссө даҕаны ааттан айар таланнаахпытын ааттыы туруохпутун сөп. Бүгүн Дьэ, олортон биир киһибит эһиги иннигитигэр биир эмэ туспа суоллаах-иистээх, туспа буочардаах, 2017 сыл Тобуруокап көмүс күһүнэ суруйааччылар биһирэбил бириистэрин кыайыылааҕа. 2019 сыл Тобуруокап көмүс күһүнэ иккис күһүнүгэр иккис миэстэлээх эмиэ кыайыылаах, социальнай-экономическай сайдыыга кылаатын иһин бэлиэ хаһаайына, Үгүс хоһоон кинигэ ааптара Наталья Кашлакова Дордо эһигини кытта көрсөөрү уонна бэйэтин санаатын этээри бүгүн көрсүһүүгэ кэлэн олорор. Ону кытта кэлэн олороллор саха поэзиятын арыйыыта аат хаһаайына, норуоттар иккардыларынааҕы айар бырайыак «Поэзия в лицах Якутия Гран-при хаһаайына, Чэчир айар түмсүү салайааччыта Николай Васильев Харыйалаах уола, Саха Республикатын үөрэҕин туйгуна, Российскай Федерация уопсай үөрэхтээһин бочуоттаах үлэһитэ, айар куттаах Антонина Хобусарова, Хобусарова ону тэҥэ Үөһээ Бүлүүтээҕи дьахталлар сэбиэттэрин председателэ, эмиэ бэйэтэ айар куттаах, урукку Чэчир салайааччыта Иванова Светлана Владимировна кэлэн олороллор. Онон дьэ кэпсэтии тахсыаҕа билигин бу. Саҕалыах иннигэр биһиги бүгүҥҥү күн буруйдааҕын хоһоонньуппутун, хоһоонун бастаан дьон-сэргэ иһиттин, онтон баҕар санаа туох туһунан кини суруйар, айар эбитий диэн интэриэс үөскүөн сөп, кэпсэтии да тахсыан сөп. Онон дьэ санаа ситимэ литературнай түмсүү ааҕыытыгар билигин кини айылҕа уонна таптал туһунан хоһуйбут хоһооннорун истиэхэйиҥ эрэ. Олуһун таптыырбын билэҕин, уохтаах харахтан куотаҕын, хайыаҥый ону эн, дьулуһар дууһабын тохтоппот эбиккин, дьаныһар санаабын дьүүлгэ ыыппаккын. Билэбин, тиллиэн баҕарбыт сүрэҕи хам тутаргын, истэбин, сураххын туоһуласпатарбын, санаа өрө ыстанар, түһэр сирин көрдөөхтүүр. Салгыны эн эмиэ эҕирийэн көҕүрэтэҕинэ быһыыта, тоҕо миигин ханна да күүлэйдэтэ ыҥырбаккын, кыһыл хаптаҕас үүнэр сиригэр сирдээн илдьэ сылдьыбаккын. Санаа оно дьөлө сүүрэн сэниэҥ эстэн сытаҕын. Умун, өлүүнү-сүтүүнү, самыыр түһэрин санаа, ытыскын тоһуй, толор, утары турар киһиэхэ уун. Түннүгүн аһаҕас турарын көрөммүн, олуһун үөрэбин. Сибэкки дьөрбөтө үргээммин, сэрэнэн иһирдьэ бырахтым. Үөл маһым үрдэ кытархай, былаатым өҥө саһархай, үктэнэр хонуум көҕөркөй, сүрэҕим тэбиитэ тиҥиркэй. Хараҥаҕа эн ааккын ааттыыбын, олонтон олус кыбыстабын, алҕаска саҥарбыт буруйбар бэйэм бэйэбиттэн эрэйдэнэбин. Эн кэлэн ааһаргын кэтэһэн, чуумпу киэһэ турабын, эйигин алҕас көрүө диир санаабыттан куттанабын. Испэр биири өйдүүбүн, бириэмэ ааһара бытаанын, саһан даҕаны турдарбын кэмчиэрийэн умса көрөбүн. Мин эмиэ эһиги курдук тыгыалас тымырдаахпын, тиҥиргэччи тэбэр өрүкүйэр сүрэхтээхпин. Мин эмиэ ким эрэ таптыыбын, таптыыбын. Халлаан хаппаҕа сабыллан, хара барыйар ойуур үрдүнэн, кыыһар кылдьыы кытыастар хараҥа халлааны быһа охсон, бэрт дьикти көстүүнү үйэбэр күүппэтэҕим, көһүүнүлээх чоҕу төлөнө сойбут кытыастар уоҕу. Махтал буоллун. Сарсыарда хайы-сах сырдаан, сардаҥалаах күн тахсан, илиҥҥи эҥэр үрдүнэн күөгүйэ устан эрэр. Бүлүү эбэ саҥа күнү эҕэрдэлии көрсөр, долгуна дьалкыйар, кытылы таһыйар. Баҕар, баҕарыма, баараҕай тиит, былыргыта ытык мас, үйэтин моҥоото, ииннэ, хатта, эмэҕирдэ, кыыкынаата, хаахынаата, тыалга күүскэ хоттордо, буор суолга суулунна. Айыллыбыт сирим үрдэ сырдыгын кэрэтин, ааттаныллыбыт этим-сииним силигилии сиппитин. Айхалланнын мин дьолум, көҥүл ырыам тойугум, бүппэт ырыым айаным. Махтал буолун. Дьэ, билигин биһиги Наталья Петровнаҕа оттон буруйдаахпыт баһаалыста бу олорор биһиэхэ сахалыы кэрэ былааччыылаах. Дьэ, Наталья Петровна, эн билигин үөдүгэй ырыатын ыллаттыбыт. Тоҕо диэтэххинэ кини төрөөбүт дойдуҥ эбит. Уонна дьэ бу үөдүгэйдэргин үйэтитэҥҥин кылгас кэпсээннэргэр киллэрэҥҥин кинилэр үөдүйэ олохтоохторун прототип гынаҥҥын суруйбут суруйууларын туһунан ыйытыахпын баҕарабын уонна төрүттэргин тэн тугу билэргин кэпсээрэ баһаалыста. Үөдүгэй чуолҕаныттан төрөөн үөскээн кэлэн олоробун. Кыракый алаас этэ. Онно биһи саха саҕаланыаҕыттан былыр-былыргаттан. олордохпут дии. Онно араас сибэкки, араас мас үүнэр үүнэрин быыһыгар мин өбүгэлэрим онно оттоон, сүөһү ииттэн үчүгэй үчүгэй олорбуттарын ити кэпсээҥҥэ баар, ону истиэххит, ааҕыаххыт. Өссө туга Дьабын. тирдэххини туох Онтон олоҥхоһут бэчэрэ этэ да? Дьиҥинэн ийэм өттүнэн Төрүттэргин. Тамалакаантан төрүттээхпин. Биллэр Биэчэрэ диэн ырыаһыт олоҥхоһут киһини онтон республика барыта билэр. Ол киһи сиэнэбин мин. Онтон аҕам өттүнэн эмиэ элбэх биллэр дьоннордоохпут. Аймахпыт халыҥ. Онно үксэ биһи саамай сэҥээриллэр үчүгэй өрүппүт, үлэһиппит, үлэһит аймахтарбыт, адьака үлэһит дьоннор. Олор дьоннор биһи урууларбыт. Онтон бэйэм Оҕо сааскын оҕо ахтан саас аасыры. оҕо сааһым Үөдүгэй механизаторскай уулуссатыгар ааспыта. Кэпсээммэр эмиэ ити механизаторскай уулусса аахтаххытына онон-манан барыта ойууланар. Итиннэ оҕо сааһым ааспыта. Аха. Оттон өссө даҕаны кэпсиэхэ, билигин ити аа-дьүтүнү боппуруостары биэтилэн иһиэхпит. Билигин дьэ кини төрөппүттэригэр үчүгэй баа хоһооннордоох. Бу кини хоһооннорун уопсайынан ааҕан баран киһи соһуйар. Үрдээх үчүгэй хоһооннордоох киһи кистэнэ сылдьар диэбит курдук үгүскүт истиэххитин сөп. Кинигэлэрэ хаҥата саталаан эрэллэр, экземпляра аҕыйаҕынан элбэх киһи билбэккэ сылдьар буолуон сөп. Онон дьэ үчүгэй баатык истиэххиҥ эрэ хоһооннорун Санаа ситимэ литературнай түмсүү ааҕыытыгар. Алааһым үрдүк сыыра сарсыарда да байарбар, санаабар арыый да намыһах курдуга. Төттөрү төннүүгэ сылайан буоллаҕа, сыырым үрдээбит. Ахтыбыт санааҕа өтөхпөр үүммүт хаптаҕас отоно мип-минньигэс. Эбэм эмиэ эдэр эрдэҕинэ, манна эмиэ мин курдук хаһан эрэ хойуутук үүммүт хаптаҕас кыһыл отонун кыыс сылдьан нарын илиитинэн ыаҕаска хомуйдаҕа. Иһирэх ис тардылык этэбин Ити кырдьык. Хаарын хампа күөх кытылбар, аҕам миинэр, атам эччийэр. Оттон мин ханна да сырыттарбын, айбыппын аҕабын, хаһан даҕаны умнубаппын. Суох, аҕабар билигин кэлэн бэрт буолан бэһирбэппин. Ол эрэн оҕото буоламмын айыы тыынынан ахтабын. Хас умнас, хас лабаа айытын эйэҕэс мичээрбин аныыбын. 30 сыл ордуубар олорон, оргуйар күөспүн булкуйдум, ытыс саҕа ыыспабар сытан, ырыы-тойук айа сатаатым. Дьэ дьикти, сүлүһэм сөксөө кырдьаҕас сиэрдийэтигэр өйөннүм. Сиспин көннөрөн сис кыылыгар сыыр үрдүгэр өр турдум. Дьэ дьикти, сиикэй субасыта муннубар саба биэрдэ. Оллооҥҥо түллэ куйбут уу тыаһа дууһабын манньытта. Биир үтүө күн сыта-тура олорон, күнү-дьылы эргитэн, ахтылҕаҥҥа куустаран арааһы бары санаатым. Эҕирийэр салгыммар хоһулаһан билиннэ, муннубар хоп-хойуу түптэ буруота, аҕам атын көлөһүнэ, ийэм ыабыт сып-сылаас сарсыардааҥҥы үүтүн сыта. Биир үтүө күн харахпар көһүннэ, сиидэс суорҕаммыт ойуулаах оһуора, атыыр оҕус адаар муоһа, ыанньыйбыт ынах, сайылык, титиик, барыта дьикти, барыта кэрэ. Билигин Наталья Петровна видеотыттан көрүөххэ эрэ, кини үчүгэй хотон Бүлүү НВК уһулбута бар. Оо, дьэ үчүгэй даҕаны. Эбэн этиэхпин ол тылым өссө да айылла сурулла илик. Икки өттүнэн иэҕии иһигэр олохпут бүтүн норуоту кэҕиннэрэр эбээт, бэриккэ бэлэххэ бэлэмҥэ охтон бар дьонум таҥнарыыта дьылҕатын дьадатар, Бытыкый эн баар буолаҥҥын тыыннааҕыҥ туххары сүр үрдэ сырдык, чоҥочокко тиит умнаһа үүммүтүн чахчы илэ бу сайын көрбүтүм, чугаһынан куоска миэхэ наһаа эрэнэр, ол аата эрэр баар, эбэн этиэхпин ол тылым өссө да айылла сурулла илик. Сөп. Наталья Петровна, туох диэн аны ыйытыах баҕарыллар. Бу суруйууларгыттан көрдөххө элбэҕи ааҕар, элбэҕи билэр, хоһоонноруҥ оннук курдук философскай да оҕус, олох киэҥ киэҥ ырытыылаах. Бу хас сааскыттан кинигэни сэҥээрэ булбуккуну, хас сааскыттан ааҕар этигини, уусуран кинигэни уонна оскуолатааҕы оҕо сааскын дьэ туох ким буолуоххун баҕарар этигиний, баалыста. Кэпсээннэргэ эппитим курдук механизаторскай уулуссабар 5 саастаахпар Чугаһа. эбэбэр кэлэн олордоҕум дии. Ол ырыттахпына таспар ыалым Прокопай Айанитов диэн өр сылларга электростанцияҕа үлэлээбит уол баар этэ. Ол ол хаҕана эдэр уол буоллаҕа дии. Мгм. Ол кинини кытта билсэн бараммын бастаан ойуутун көрөр, аахпат эрдэхпинэ онтон ампаарыгар элбэх баҕа кинигэлээх эбит. Ону дьэ хасыһаммын итинтэн ааҕар буолбутум, көрөр-истэр буолбутум. Куруук дьэ бастакы өйдөөн көрбүт кинигэм буоллаҕына туох этэ? Ити хоһооннордоох Агния Барто кинигэтэ этэ, «Куукула» диэн эһи өйдөөбөккүт буолуо, ол хаҕына цветной иин буолбатах буоллаҕа дии ойуута хара. Ону өр баҕайы одуулаан олороммун бу сир дойду үрдүгэр кинигэ диэн баар эбит дуу диэммин бастаан болҕойон көрбүтүм ол этэ. Онтон дьэ оҕо сааһым саамай күндү кэмнэрэ миэнэ үксэ кинигэни кытта сибээстээхтэр дии саныыбын мин. Энциклопедия бастаан өйдөөн көрөн бараммын оҕо энциклопедия эбит. Арыйдым. Ол арыйбыппар арай биһири үөһэ Бүлүү ити Маркус уулусса механизаторскай эрэ баар буолбатах эбит. Сир үрдэ киэҥ эбит, араас барыта баар эбит диэн мин соһуйбуппун күн бүгүнүгэр дылы саныыбын, холобура. Итинтэн сылтааммын саха уруйааччыларын болҕойон көрөн иһин ааҕар буолбутум. Ааҕарбын онтон саҕалаабытым. Ыалым онно көмөлөстөҕө дии. Тулалыыр эйгэ диэн киһиэхэ улахан оруолу оонньуур. Хайдах дьоннор тулалыыллар даҕаны ол курдук эн олоҕуҥ ааһар эбит. Оннук аха. Таптыыр суруйааччыҥ? Мин таптыыр суруйааччым Чугаһатан. онтон элбэх буоллаҕа дии. Холобура, сахалартан Софрон Даниловы сөбүлүүбүн, Николай Якутскайы сөбүлүүбүн, сөбүлээн ааҕабын. Онтон поэзияҕа киирдэххэ, саамай сөбүлүүр поэтым Алампа Анемподист Иванович Софронов. Ити кини кинигэтин мин отой били дьоннор этэр буолаллар этэ. Отой остуолга ууруна сылдьан ааҕар кинигэлээххин дуо диэн вопрос ыйытааччылар. Итиннэ эппиэтээтэхтэринэ мин Алампа хоһоонун арыйа сытаммын отой куруук туох эрэ наадалаахпын булан ыламмын сорох ардыгар онтон саҕалааммын хоһоон иҥин суруйтуур идэлээхпин. Биир строканы ылабын хороҕор. Тоҕо диэтэххинэ, оруобуна отой эн саныы сылдьаргын этэн кээспит буолар. Онон ол мин остуолум кинигэтэ ити холобура. Онтон нуучча улуу уһуйааччылара киирдэххэ Лев Николаевич Толстойу сөбүлүүбүн отой. Холобура аахпатах, сэҥээрбэтэх, билбэккэ сылдьар дьоннор эдэрдэргэ этэбин. Отой булан ылаҥҥыт көрүҥ, истиҥ, ааҕыҥ. Олоххут отой үчүгэй өттүгэр эрэ уларыйыаҕа. Онтон поэзияҕа киирдэххэ мин Анна Андреевна Ахматова поэзиятын сөбүлүүбүн. Бу холобура суруйар буолуубар буоллаҕына оҕо эрдэхпиттэн суруйар этим мин уора көстө гынымаан биһи саҕана ол биллэ көстө сатаабаккын хайдах эрэ күлүү гынар иһин курдук иһин буолаллар этэ ол иһин уоран оҥороҕун барытын ол быыһыгар тылбаастыы сатыыгын ол быыһыгар кэпсээн сурудаҕын ол гынан баран мин биир дьиктитэ диэн ити дьаммын кыргыттар курдук песеннигэ иҥин суох этим ол оннугар бэйэм хоһооммун дьэ били уҥа-хаҥас тутан Биэттэлэһэҕин дии. суруйар этим Аха, чэ. Оттон туох ханнык айымньыны ордук сөбүлээн аахпыккыный саха литературатыттан? Саха литературатыгар саамай отой туох уус-уран тугугар кэпсээ арамааҥҥа Хара кыталыгы билиҥээҥи дылы сөҕөбүн мин отой. Гоголев, аха. Холобура, Хара кыталыгы уоннаах ыдьанаах буоллах өйдүөҥ суоҕа. Сүүрбэччэҕэ ыраахтаххына эмиэ тапталын ырааҕыаҕыҥ, тапталын эрэ туһунан. Онтон сааһыран иэҥин аахтаххына бу Саха сирин энциклопедията диэххэ сөптөөх кинигэ. Ааҕаргытыгар сүбэлиибин эмиэ. Сөп, туох диэн этиэхпиний? Николай Якутскай туһунан кэпсээ эрэ. Уолун иһин көрсүбүккүн Бүлүү Николай быһыын. Николай Ханна Якутскай аха. Тоҕус кылаас үөрэнэ Барахов оскуолаҕар үөрэнэ сырыттахпытына, онно кэлэ сылдьыбыта Николай Якутскай бэйэтэ. Где-то чэйин уончалааһын киһи буолуо. Онно кылааһынан көрсүһүүгэ киирэн ити хайдах уруйбутун, ханна олоро сылдьарын иҥин өр кэпсээбитэ. Онно көрбүтүм мин үрдүк оҕус уҥуохтаах киһи этэ. Онтон чэ билин иккис нүөмэрдээх оскуолаҕа үлэлии сылдьаммын аны биир дьыл уола кэлбитэ. Ол уола кэлбитигэр мин онно библиотекарынан үлэлии сылдьар этим. Ол онно уопсай көрсүһүү буолбутун кэннэ мин библиотека аанын тэлэчэ арыйаммын манна киирэҕин дуо диэн нуучалыы ыҥырдаҕым дии. Онно киирэн наһаа өр наһаа үчүгэйдик кэпсэппиппит. Онно бу сразу көрө түспүт киһигин холобура чахчы бу Сүрдээх үчүгэй киһи оҕото сылдьар эбит диэҥҥин уонна бу бэйэтэ эмиэ отой өйдөөх баҕайы киһи эбит диэн мин онно сразу билэн өр баҕайы кэпсэппиппит. Ол кини аҕатын суруйуутун туһунан библиотекаҕа кинигэлэр тустарынан иҥин уонна туга тахсыа дуо диэн туома иҥин тахсарын иҥин ыйыталаспытым мин. Онно көрсөн турардаахпын. Сөп. Дьэ, бу көрүг, көрүгү курдук мин иннибэр бу Наталья Петровна дьоһуннаах хоһоон уонна кэпсээн кинигэлэрэ. Кини утуу-субу бу кэлиҥҥи сылларга сэттэ кинигэни таһааттарбыт. Ол иһигэр икки кылгас кэпсээн кинигэлэрин. Ол курдук биһиги эһиги иннигитигэр турар күннээҕи түбүктэн быыс булан, Элэ-была тылларбын эттэрбиэн, кыым саҕа саҕар үөрүү, кустук сэттэ өҥөбүн диэн хоһоон кинигэлэрэ уонна Буолбут да буоллаҕа, өҥөйөр түннүгүм диэн эссиэ аҥаардаах кылгас кэпсээн кинигэлэрэ бэчээтинэн тахсыбыттара. Кини кинигэлэрин киирии тылыгар биһиги оттон киэн туттар киһибит Россия суруналыыстарын уонна Саха Республикатын суруйааччыларын союзтарын чилиэнэ Муттуххай Бороҥ маннык суруйар. Кини хоһоонноро дьэ чахчы уратылар. Ааптар суруйар буочара чыҥхатын, кини санаата, өйүн күүһэ, фантазията муҥура суох куйаар. Дордо хоһоонноругар мин ону булан көрөбүн, ардыгар онтон бэйэм даҕаны соһуйабын диэн этэр. Аны Муттуххай Бороҥ кини кэпсээннэрин маннык этэр. Автор олоххо тус бэйэтин көрүүтүн санаатын оноотун литературнай араас уус-уран ньыманы табыгастаахтык уонна таба туттан таба туттан кэпсээн форматын суруйбутунан, ону сэргэ ааҕарга чэпчэкитинэн чопчу билетристика диэн этиэххэ киһи омнуолура суох диэн саныыбын диэн суруйбут. Онон дьэ билигин Өссө кэпсэтиибит кэпсэтиэ киириэхпит иннигэр эмиэ айымньытын истиэхэҥ эрэ, дьэ Наталья Петровна олох туһунан хоһооннорунан истиэхэйиҥ. Хойутуу өбүгэҥ өтөҕөр ким эрэ олоруо дуо? Хап-хара моонньоҕонугар ким эрэ хараҕын хатыа дуо, солооһуна оспут тыа сэлиэһинэй үүннэриэ дуо? Аны кэлэн үрэх баһыгар ынах сылгы үөскэтиэ дуо? Үөт төрдүгэр күлүккэ ким эрэ сөрүүккүү олоруо дуо? Күнүс көмурҕан кэнниттэн күөх окко өттүгэстиэ дуо? Урут ыраланар этим, билигин ыалдьар этим. Сүүрэн иһэр ат арҕаһыгар ыстанарым, сиэлэн иһэр үрүҥ аты миинэ түһэрим. Атаҕым аннын көрө да барбатым, тостубатым, токуруйбатым, тоҥхоҥнооботум, тобуктаабатым. Ким да күлүгэр сүгүрүйбэтим, киһи кэннигэр саһан турбатым. Махтаныым этэ болох дуолугар орто киһи сиэринэн олорон ааспыппар. Омоох суолларын тилэхпинэн бигээн, сэринэн дугунан сылдьыбыппар. Бу сирим үрдүгэр букатын кэлбэтэхпэр, бүгүҥҥү күннэрбин харыһа барбаппар. Эмиэ да күннээх, түүнэ ыйдаах, төһөлөөх күн-дьыл олоҕор гитэн ааспыта буолуой? Эн иһитиҥ түгэҕэр кылыгырыыр көмүс туорааҕын сыыһын сарсыҥҥы эрэйэ, эрэлэ түмүллэн, түүрэ тардыллан, киһи илиитин иһинэн буорга көмүллэн, силис тардан, үнүгэ сүүнэн, өрөгөй маһыгар кубулуйуо, Ол да кэлин кимиэхэ тугу туоһулуой? Дьэ, Наталья Петровна, эмиэ бу диэн ыйытыахпын баҕарабын. Хоһоон туохтан үөскээн эн хайдах ханнык кэмҥэ хоруйаҕыный уонна хайдах эмискэ киирэн кэлэрий эйиэхэ хоһоон, бачча элбэх хоһооннору хоруйбуккун? Баһаалыста. Хоһоон бэйэтэ хороҕор сүтэн хаалар, хороҕор киирэр курдук буолар. Ол буоллаҕына, холобура эн оҥороҥҥун иһин ону хоруйбаккын. Холобура, күҥҥэ тугу көрбүккүн, тугу истибиккин, тугу аахпыккын, тугу билбиккин, туохтан соһуйбуккун, ханна эмэ сылдьаҥҥын иҥин алҕаска ону-маны дьэ туох эрэ айылҕаҕа иҥин омуннаах соҕуһу көрбүккүн уонна киһи буолан баран онтон иһин саныыр оннук буолла он тугу ону онно онну суруйаҕын. Төһөр суруйаҕын дьэ холобура дьэ Мин бүгүн хоһооннооххун бүгүн арай хоһоону холобура Бастаан мэйиибэр сааһылыыбын, көрбүппүн куруук били маннык толкуйдуубун, ол ыйдьаммын маннык-маннык барар диэн, онтон биир дьикти диэн бастакы строка бэйэтэ киирэр. Эмискэ киирэн кэлэр, туох эрэ чэ санааттаан иһин, туох эрэ хороҕор үөрдэххинэ, хороҕор хайда эрэ оччото суох били кыыһырдаххына, хороҕор буоллаҕына чэ оннук. Бастакы бэйэтэ бастаан киирэн кэлээччи миэхэ. Ону мин дьэ били салгааммын, мин толкуйдаан аны оҥоробун. Олору баһасырда туран бараммын, эрдэ турабын. Урут былыргы киһи дьоннор оҕолоро буоллаам да, ол иһин сарсыарда эрдэ баҕайы туран бараммын, сразу ол аһаан бараммын эмиэ туох эрэ киирдэҕинэ, эмискэ киирэр, чуумпуга эҥин киирэр уонна киһи эҥин били маны айдаан-куйдаан иһин суоҕар. Ону эмиэ сразу ону-маны уруйабын. Үксүн буоллаҕына хайда эрэ маннык таайтара оҕус били атын өҥүнэн бэйэм тугу саныырбын суруйааччыбын мин. Тугу саныы сылдьарбын даҕаным эмиэ. Ону курдук суруйабын. Туох суруйар миэстэлээххин дуо холобура баар Суруйар миэстэ хос иһин баар, бэйэм онно компьютердаахпын иһин условия баар. Эн суруйарга ким даҕаны Ким да мэһэйдиэ мэһэйдэбэт, суохтаах. ким да тыыппат. Онон бу кэлин кэмҥэ үлэни иҥин быраҕан отой суруйуунан дьарыктанар оннук санаа киирдэ. Ол эрэн бу куһаҕана диэн ити быраатым дьэ били Хасыадаттан отой утуппакка тураҥҥын сурой диэн эрийэр этэ. Суруйан суруйан ис диэн ол билигин итэҕэс миэхэ холобура. Суохтуубун диэх сөптөөх. Суруй суруй киинэни көрө сытыма диэн хороҕор туохтааччы. Хамаандалаан ылар. Ото холобура биир хоһоону эн онно олорон бартын суруйа иһэҕин да түөтүгүн күппүлүөт эбэтэр салгытын киэһэ уруйаҕын Уох мин Иилэ хаһан миэнэ эрэ кылгас онон били хайаан даҕаны Сороҕун суруйдахпына аа сороҕ үксэ кылгас Мысль эйиэнэ мин маннык диэханыбын мучалыым де ити олору этэҕин батта ол ону ханна эрэ эрийэн аҕалаҥын биир эрэ санааны этэ сатыыр он ол интикэҥ итиһийдэр холобура он ол оннук уруйдаххына өссө ону сорох киһи өйдөөбөт бу тугу аҕалаҥын эмиэ манна сыбаан кээстиҥ диэн атын ото эмиэ киирэҥҥин бүтэһигэр атыны аҕалаҥҥын эрийэн иһин ону ону гынабын мин Сөп биирдэ уна уруйан кээһэбин ол ман көннөрөөчүбүн Көрүү туох ити ситиһиилэргин никэ аттатылаатым икки уон хэттэллаахха суруйааччылар биһирэбил бириистэр ити туох халбыккын манна дьоннорго эргээн сырдатаҕын түөрт көҥүл строкаҕа Көҥүл диэн түөрт көҥүл строкаҕа ылбытым биирэбили Онно мин өссө успейдаммын үһү биирдэ уруйбутум аа кистээбэккэ эттэххэ баҕар талыахтар талан ылыахтара диэн мин үһү биирдэ уруйбутум Ол гынан хороҕор туохтуур аа ити хоһоон били туох лэпэскэ буһарыыта буолбатаҕа бурдугу куттуҥ туустаатыҥ даҕаны үүт оннук гына мэһэйэн барбаккын хороҕор туох да киирбэт буолан хаалар ону хата били киһи куонкурустаһар иһин курдук буолбаккын киирбэтэҕинэ эн хайдах да буолар да кыаҕыҥ суох ону хуруйбакка да олоруоххун сөп ону ол мин били уруккаттан ону-маны иһин элбэх саныы сылдьар курдук иһин буолан иһин хаһааҥҥа эрэ уру суруйбуккун иһин хороҕор суруйуохсуоҕун иһин диэбит курдук хороҕор бу тутатына киллэрэҕин. Итиннэ Тобуруков көмүс күһүнүгэр түөрт көҥүл строка диэн хаамай дьулахан кэлбит туох бар хоһоонньуттар 200 тиһэ хоһоонньук кэлээччи Тобуруков көмүс күһүнүгэр ол онно түөрт көҥүл строка диэн күрэх баар буолааччы бастакы миэстэ уон тыһыынчаны бу улахан дьэ суруйааччылартан бэлэх ылар уонна ол суруйааччы туох биир тыл биир этиини этии ботах тылы эппитин ону көрөн ол тылтан дьэ бары күрэхтэһэннэр ол түөрт көҥүл строка онон буоллаҕына онно биһиэхэ ыалдьыппыт Санников кини ылан турар Михаил Санников онтон бу иккис миэстэ кини ол биһирэбили онно ылан турар бу үрдэхпит бу холобур элбэх иккис миэстэлээх. Онтон биир 2019 сыллаахха эмиэ бу туох эмиэ Дарья Скоблевалаах туохтара издательстволарыттан эмиэ элбэх суруйааччыны талан-талан хас суруйааччыттаный? 17 суруйааччыттан бу киниэхэ эмиэ кинигэ таххарыгар хаһыс миэстэтин ботаҕа хас эрэ киһи эбиттэрэ дии. Аха, Бастакыны буоллаҕына ким ылбыта? Хотууна. Онтон иккиһи мин, онтон үсүһү Рязанская Наталья. Бу манна эмиэ бу республика үрдүнэн талыллыбыт 17 суруйааччыттан хоһооннорун барытын көрөн-көрөн бараннар бу киниэхэ эмиэ оннук тиксэн турар. Онон бу Наталья Петровна ити хоһоонноруттан да көрдөххө били киһи били соһуччу итинник улахан ситиһиилэрдээх билбэккэ кэлин билэммит бу соһуйабыт. Холобура хоһооннорун ааҕан иһин бараммыт. Дьэ уонна бу Наталья Петровнаҕа мин бэйэтигэр эппитим, биһиги хас биирдии били маннык тахсааһыҥҥа киһи олоҕор олоҕор оттон таптал диэн эмиэ биир улахан саамай бастакы да миэстэҕэ турар диэххэ сөп. Таптал бар олоххо таптал, дьоҥҥор, дьиэ кэргэҥҥэр киһиэхэ таптал барыта оттон ол ол үчүгэй бу ол кэрэ ол үрдүк таһымҥа турар буоллаҕына олоҕуҥ эмиэ барыта үчүгэйдик барар буоллаа дии. Онон ону кини этэн турар туох диир. Билиммэт. Бу таптал туһунан хоһооннордооххун дьону ааҕыахпыт диэппэр мин онно хоһооннордоохпун дуо диэтэ. Онно буолла биһиги этэбит, атын мин этэбин туох диэн. Хайдах элбэх баҕайы бу һэттэ барытын хаһааммын туох бар хоһоонноргутун барытын ааҕыталаатым. Онно ол таптал хаста буолунай ити билигин эмэ ааҕыахтара. Аха ону соһуйуоҕа, соһуйда даҕаны бэйэтэ да онно биир икки баар буолуохтаах дии саныыбын диэтэ бэйэтэ. Онон буолла дьэ туох диэн ыйытыахпын баарыбын. Таптал туһунан тугу этиэҥ этэй? Холобур, хайдах көрөҕүнүй таптал диэни? Уонна баһаалыстаттан таптал темата кимиэхэ эмэ кими эмэ таптыһы дьыбытыҥ дуо диэн ыйытыахпын баҕарабын. Онтон таптал диэни буола мин киинэҕэ, кинигэҕэ ааҕаммын биллэҕим дии. Боростуой киһи сиэринэн. Онтон бэйэм эдэр кыыс сылдьан мин кэтэһэр буоллаҕым дии. Дьоннору көрөбүн, миэхэ эмиэ баҕар кэлэр дуох диэн кэтэһэр буоллаҕым дии. Оннук. Дьэ ол сырыттахпына кэлбитэ. Онтукам буола хайдах эрэ мин көрдөхпүнэ туох эрэ улахан ыарыы курдук этэ. Туох даҕаны түүннэри күннэри Уларыйааллыҥ. саныы сылдьаҕын уонна хайдах эрэ отой үөһэ көтө сылдьар курдук. Уларыйаҕын да тусаҕын хайыгын уонна санааҥ отой отой көтө сылдьаҕын. Ону буолан турар буолбута. Ол аата аха. Ону мин таптал уох диэбэппин баар бөҕө буоллаата хайдах уох буолуой баар. Ол иһин биир сир үрдүгэр олорор буоллаҕым. Оннук ба. Ону кэтэһэн ону булан ылаары. Аха. Оны эдэрдэргэ Уонна били оҕо сылдьаран Главное болҕойон көрүөххүн наада онно. Болҕойо сылдьыаххын наада. Таба тайаныаххын Таба наада уонна. тайаныаххын наада, холустуй ото сылдьыбаттара. Таба уонна тал диэн буолар. Оннук курдук. Оннук. Оттон баһалста же Наталья Петровна кергене омугунан тугуй? Ыча да? Потапенко Сергей Иванович диэн дьэ манна үөһэ бүлүүгэ сүүрбэ алталаах уол хаама сылдьарын булан ыламмын ону бэйэм дьэ сөбүлүү көрбүтүм. Ол онно сөбүлүү көрөр диэн онтон бэйэтэ онтуката эмиэ туспалаах эбит. Оннук. Дьэ онно билсэн ити ыал буолан ис оҕолонон олоробут билигин. Билигин даҕаны олоробут. Аха. Оттон этэҥҥэ оннук буоллаа дии бу куһаҕан ыарыыра таарыйбатын диэххэ. Туох диэхпит оттон эн билэ оҕо сылдьарын ырыламмыт эбиккин дии. Ону кэпсээр мин аайын тиригээтим. Ити итинник ыраланыы үчүгэй быһыылаах. Үчүгэй ыраланыы. Ити киһи олоҕор ааҕарыҥ улахан оруолу оонньуур. Эн маны тула дьоҥҥор иин холобура чуумпу баайдык илдьэрэтин мин саҥата суохпа буолааччыбын. Антонина Гаврильевна билэр. Отой саҥарбат буолааччыбын. Санаабын да эппэт этим. Ол гынан бараммын бэйэм туспа барытын көрө сылдьар этим мин маннык куруук. Ол сылдьаммын ыраланабын уонна бile наһаа аҕар буоламмын мин геройум эбэһээт нууча уола буолар курдук. Эһиги ону холобура саастаах дьоннорго билигин ким да мэлдьэспэт буолуо уоҕа. Билигин ол холобура баҕар мэлдьэһэн туран кэлиэхтэрэ. Киинэҥ эмиэ барыта нуучалыы. Геройуҥ барыта нуучалыы. Отон Геройуҥ барыта Аны туран бу кылааһыҥ уолаттарыгар били көрө сатаабытыҥ иһин барыта табаарыстарыҥ, убайдарыҥ, бырааттарыҥ буола аалаллар. Оннук. Аны ол иһин буол мин холоро манны мечтайдыырбар били эдэр сылдьан кыыс сылдьан хайа бар кыыс мечтайдыы буоллаҕа. Ол онно хайда эрэ чэ маннык бiri оҕус гынан баран барбайа сылдьар батахтаах уолу сөбүлүү көрөр этим. Оннук саныыр этим. Онтукам оруобуна биир үтүө күн маннык уулуссанан хааман иһэр этим. Үөһээ Бүлүү буоругар. Чугаһа. Ону мин көрөн бараммын соһуйдаҕым дии. Бу мин мечтайдаабыт киһим ону дии Ол ити кэргэни. Дьараһа. Э. Онон Уонна нууччаҕа кытаанах. Нуучча киһитигэр кэргэн тахсыам диэн. Наһаа элбэҕи хаҥырмаҥ дии. Мин өссө тэһэн көрбүтүм. Кэпсээтэхпинэ. Кэпсэ кэпсэ. Кэпсиэхпин сөп. Ону тэһэн көрбүт киһим ровно бу уулусаҕа булдук кэлбитэ. Холобура, ровно. Ону мин ханаатаҕым дии. Бу туохта миэхэ майгылыыр киһи дьар диэн көрбүтүм бастаан көрөрбөрбүн. Ону билсэн көрсөн онтон ыал буолан мин олоробут. Дьиэлээхпит уоттаахпыт иҥин аа. Сүүрэ дьаҥын туох диэтиҥ этэ эттиҥ ду. Нуучча кэргэни Оо, сыдьан оонньуу сыдьаммыт ол ыаллаах оонньуубут. Отой кыракый сыдьан. Тобуктуу-тобуктуу дьэ били кып-кыра мас оннук отунан маһынан дьиэ тутта сылдьан ону билигин даҕаны ол бииргэ үөрэммит кыыһым кэпсиирэ. Ону инньэ диир. Эн кирпииччэ аҕалар буоллахпыт биһи. Бадараанынан иҥин оонньуубут. Туой буорунан иҥин. Өҥнөөх тааһынан иҥин. Ол оонньуу олороммун мин саха уолугар кэргэн тахсыбаппын, мин нуучча уолугар тахсыппын баҕарабын диэн уппулаханнык саҥара сылдьыбыт. Онтукам уруогуна тиийэн кэлбитэ. Онон бырастыы гынаҕыт били. Дьылҕа диэн кытаанах. Бу ыраланыы диэн. Аты ыраланыы үчүгэй, ыраланыы үчүгэй бу. Айахар киирэр. Ол иһин буолаана холобура ити саҥа диэн бу тыл диэн эһи бу суруйууга тыл иин араасы хачайданан эн хоһооно айаҕын сөп. Ол иһин суруйарбар мин холобура куһаҕан баҕайы тыл иҥин бэйэтэ киирдэҕинэ иҥин отой ылан быраҕан кээһэбин. Тылы харыстыахха наада уонна тылынан мэнэ оонньуһуохха наада. Онон үчүгэйи хаҥараҕын. Чо холобура бу олох наһаа ыган Хоһоон суруйбакка сырыттаҕым димин. Бокуой суох отой. Олорор даҕаны турар да бокуойа суох иккилии үлэҕэ үлэлии-үлэлии бээҕитэ билэҕит дии. Онно кыдьыыһыр тахпыт дии. Оһо дьаммын бээ хоһоон суруйбут киһи бээ. Хайдах төрдүн сааспын туоллахпына баҕас чэ таарар эбиппин диэн ону улахан баады уулусаһа аҥарабыт. Онтукам оромуну төрдөн сааспын кытары киирэн кэлбитэ уонна кыайан куоппатаҕым онто. Олорон ол иһи этэбин мин куһаҕаны салгыҥҥа хаһан да улаханнык уонна дьон, дьон кэнниттэн иһин саҥарымаҥ диэн этэбин. Тыл күүстээх. Онтон була холобура мин бу ити хоһооҥҥо ити өссө бу манна холобура хасыһан аахтаххытына арааһы булан ааҕыаххыт сөп. Ол дэлби хуруйан бараммын сороҕор бүтэһиккэ мин хайдары улаханнык буруйдаах курдук ананабын туох эрэ инитигэр билбэппин. Улаханнык билиим. Диэн да сыыһа Билбэтим баҕар туора тугара оннук курдук баар бу. Миэхэ холобура оннук баар. Бэйэтэ таһаарар буолла. Ону олана Лепикерла баргын хайыаххыны мөһөчүкуга манан баайан сыттахына биир хайара хайаҕаһынан тахсан кэлэр. Бэйэтэ оннук киирэр. Уруйар дьоннор билэллэр ону. Хөп. Дьэ билигин ити тапталын аһа сүдүгэттэ. Онон дьэ таптал хоһооннорун истиэхэҥ эрэ. Ыҥырдахпына кэлиэҥ дуо, сарсыарда сииги кэһэн, киэһэҥҥи туманы үрэйэн, үүрдэхпинэ барыаҥ дуо, тоҥуу хаарга тобулу түһэн, хаартыскаҕын өҥөйөн көрбөтөх адьаһын да ырааппыт эбит. Ол туһунан отойун да кистээбэккэ эттэххэ санаабатаҕым. Эйигинэ суох олох устар, ол эрэн олус курус. Миэхэ эппэтэх тылларгын кэлин кэлэн истэбин. Баар эрэ тапталгын тоҕо эн киһи туппатын? Эрэннэрбиккин итэҕэйэбин, уураабыккын буруйдаабаппын. Бүтэһик кыымы саҕаары чоҕум күлүн булкуйабын. Сүрэҕим эйигин сөбүлүүр, ол эрэн өйүм аккаастыыр. Эрэйбиттэн эймэнэбин, сүрэҕим сөбүлүүр, сөбүлүүр, сөбүлүүр. Сыгынньах умнаһы кууһаҥҥын, сыыр үрдүгэр турдаҕыҥ. Мин кэлэрбин кэтэһэҥҥин, кэмиҥ иннигэр ыстаннаҕыҥ. Ойдон түспүт олук санааҕын ааҕастык арыйан эппэтэҕиҥ, хомойуох иһин хойутаабытыҥ, соһуйуох иһин кэлбэтэҕиҥ. Түөскэр төбөҕүн ууруохпун баҕарбытым олуһун ол күһүн. Сулуһуох халлаан баарын итэҕэйбитим суолмардык ол күн. Мин эйигин эрэ саныыбын, мин бииртэн эрэ долгуйабын. Бу сиргэ эйигин таптыырбын билинэн этиэхпин баҕарабын. Мин таптыырбын билиммиппэр эн соһуйа истибэтэҕиҥ. Буолуохтааҕын курдук хор, долгуйа ылымматаҕыҥ. Эргиллэҥҥин ахтыбыттыы көрбөтүҥ, кыл түгэнэ хараххын хатаабатыҥ. Дьиҥ айылгыҥ ис-иһигэр хаатыйаламмытын билбэтиҥ. Дьэ, хайдахтаах курдук үчүгэй таптал иэйиилээх хоһооннорун санаа симнэрэ ааҕан иитинэдилэр. Дьэ уонна оттон талааннаах барытыгар талааннаах диэн мээнэҕэ эппэттэр. Ол курдук биһиги бу Наталья Петровна бу ити баарын көстөн ааспыта билигин эмиэ көрдөрүөхтэрэ. Биһиги кэннибитигэр турар бу туох баар уруһуйдар өссө хороҕо баппата. Кини уруһуйдуур талааннаах. Масланнан өссө хаамай бу ыарахан туох буоллаҕа дии уруһуйга масланан уруһуйдааһын. Ону дьэ билигин ыйытыахпын баарабын. Бу уруһуйдарыҥ ис туоҕун? Тиэмэтин диэххэ да хантан булаҕыный? Мин буоланы холобура сылдьабын ити хоһоон айар курдук эмиэ ити уруһуй ойуута киирэр эмиэ. Бу холоро мин үтүктэн көрөн тураммын уруһуйдаабатаҕым. Холоро маннык диибин эп холоро хоһоон орон да анныгар сыт. Хараҥа да хоско киир, ойуурга да бар. Мин биир киирэ. Ол курдук уруһуйу холобура эмиэ оннук көрөрбүн. Уруһуйдаабытым мин маннык толкуйдаан көрөрбүн. Уонна маннык буолуо диэн. Ону уруйдаталаабытым бу. Ону холоро бу көрдөххүнэ билбэт киһиэхэ бачай ичэй курдук көстөр буолуо, гынан барыта эмиэ хоһооннуҥу образно оннук сымысыллаахтар ини. Ити хоһооҥҥо сыһыарыллан курдук дии. Үксүн мин өссө куйаары уруһуйдуурбун сөбүлүүбүн, ото вселенная уруһуйдуубун, ото ону сөбүлүүбүн. Ону тахсан сылдьыбатаҕым, көрбөтөҕүм гынан бараммын дьэ сөбүлүүбүн да сөбүлүүбүн. Хаамай сөбүлүүр ханнык уруһуйум дии саныыгыный холобура? Саамай сөбүлүүр уруһуйум буолана бу бу мин маны сөбүлүүбүн бу. Аҕам баран иһэр бу. Бу турар. Ити буота. Бу аҕам Чочукөлүн пиэрмэтигэр отурбалаах айаннатан иһэр. Онно ол сарсыардааҥҥы хаардаах хонуу ойуур итинник көстүбүт диэн. Бу турар бастакы бу Итини сөбүлүүбүн мин. Өр баҕайы көрөн сытааччыбын, итини көрөбүн. Оҕо ааспын саныыбын ини. Оҕото. Хөп оннуттан туох диэн боппуруспут ити илиҥҥин туохтан аҕыйаан эрэр чэ билигин долгуйарыҥ ааһыа. Саамай дьэ олоххо тугуҥ тугу ханнык тыл сөбүлээн туттаҕыный? Саамай дьэ өрө көтөйүө. Саамай сөбүлүүр тугум биһиэхэ девизтэн этиллэр этэ. Девиз урут этэр буолар этибит. Ону мин хайдахтаах да түгэҥҥэ санааны түһэрбэт диэн нуучалыы «все будет хорошо» диэмин ити тылы үчүгэйдик туттааччыбыт. Хайдахтаах да кэмҥэ итини туттабын. все будет хорошо. Итинник диибин. Девиз. Уонна уолана сахалыы этээччибин. Төбөбүт бүтүнүн тухары саллаҥнаһа диэхпит диэн итини билигин. Ник сахалыы тыл баар. Особо мин төбөм бүтүн буоллаҕына булан олоруохпут диэн этэбит. Тулалыыр дьоммор бэйэм диэм иһигэр. Ханнык өҥү сөбүлүүгүнүй? Сөбүлүүр маҕан, маҕаны сөбүлүүбүн мин ото. Маҕаны, маҕан ити көннөрү кураанах маҕан курдук көрөҕүт эһи. Маҕан диэн тоҕо эн сөбүлүүгүн диэтэххэ маҕаҥҥа уруйдуугун. Ол иһин сөбүлүүбүн уонна маҕан диэн сырдык ыраас, ыраас санаа барыта. Маҕан буолла даҕаны ханан да кирэ уох диэн. Уонна халлаан күөх өҥү сөбүлүүбүн. Араас өҥүн, хараҥатын сырдыгын барыта. Онтон ханнык дьыл ханнык кэмин сөбүлүүгүнүй? Дьыл кэмин сайыны сөбүлүүбүн. Дьэ сайыны отой. Сайын отой отун маһын Төһө сир асчыккыный, төһө туоха оҕуруот, туора хаһайыстыбалааххын дуу? Холобура, эдэр эрдэхпинэ ойууртан тахсыбат этим отой. Хас киэһэ да буолаасы да туолуна үйгэ һыйааччыбын. Мин түргэмэт бар охсон отонноон үүннээн. Ойуурга сылдьарбын билибин тугу барытын хомуйабын. Уонна туох хаһайыстыба туттуохпун баҕарабын диэн туор баҕа Хаһайыстыбалана сылдьыбытым, алта сэттэ ыалын ахтана сылдьыбытым эмиэ мин оҕолорбун аһатаарыбын сүбэлэнэн сылдьыбытым билэн ону үчүгэйдик көрөбүт. Көрөбүн билигин кууруса иитиэхпин баҕарабын. Куурусалары. Уонна дьэ бүтэһик боппуруос. Ханнык киһи хаачыстыбатын сөбүлүүгүнүй? Киһи Мин хаачыстыбата. саамай киһиэхэ сөбүлүүрүм чиэһинэй дьоннору сөбүлүүбүн, кырдьыксыт дьоннору. Ону сөбүлүүбүн. Уонна добрай дьоннору сөбүлүүбүн, эйэҕэс дьоннору. Онтон саамай ити кырдьыксыт дьоннору, албынаабат дьоннору сөбүлүүбүн. Ити хоһооммор эмиэ кырдьык диэн тыл хардыы аайы баар курдук буолар дии ити хоһооннорго. Кырдьык диэн тыл. Кырдьыксыт киһи. Кырдьыгынан олоруохха, кырдьыгынан сылдьыахха диэн. Онно. Кырдьыктыын өлүөххэ диэн. Сөп. Дьэ уонна билигин дьэ тыл этилэргэ киириэхпит. Биһиэхэ бу мин аттыбар үрдээх эдэр үрдээх бу олох биһикиэн туттар үөһэ бүлүүбүт уже биллэн биллэн эрэр саха поэзиятын арыйыта аат хаһаайына норуоттар иккардыларынааҕы айар бырайыак поэзия в лицах Якутия гран-при хаһаайына Чэчир айар түмсүү салайааччыта Николай Васильев Харыйалаах уола дьэ ыраах нэһилиэктэн кэллэ бу уол хаалаары гыммыт кэмигэр кини маладьыас кэллэ онон дьэ тылы киниэхэ биэриэхпит биир икки тылы иһин биэрэтэр буолуохтаах Чэчири айар түмсүүгэ быйыл салайааччыннан киирдэ Үтүө күнүнэн. Тон бастатан туран Наталья Петровнаны бу кэрэ күҥҥүнэн сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Оннуттан чахчы үөрэбин хас биирдии суруйар киһи суруйар дьоҕурдаах, суруйа сатыыр да киһи холобур биһиги эдэр дьон. Бу айымньыбыт бэчээттэнэн тахсар буоллаҕына бу хаамай биир улахан ситиһиибит диэн саныыбын. Уонна бу аҥардас ситиһии эрэ буолбаккаттан хоруйар дьон ким да мөккүһүө оҕо бу хоруйуу диэн хоһоон буоллун, кэпсээн буоллун айымньы да. Бу көннөрү уһурук эрэ буолбакка бу чахчы хара үлэ диэххэ көннөрү үлэ буолбакка бириэмэ таарыы буолбакка бу ыралаах үлэ түмүгэ уонна бу Наталья Петровна эппититтэн тэһаамай сөбүлээн иһиттим ити тыл тылга харыстабыллаахтык сыһыаннаһан диэн чахчыннык тыл сүдү күүстээх туһунан элбэхтэ этиллэр элбэхтэ ахтыллар чахчы уонна хоруйар киһиттэн хаамай туга сүрүн соруга ол тылга кини болҕомтолоох буолуон наада дии саныыбын. Оннуттан бэйэм бу чэчир литературнай түмсүүгэ даҕаны бу Наталья хоһооннорун, хоруйуларын олус сэргээн ааҕабын. Чахчы туох маҥнай көрдөххүнэ дьоҕус курдук эрээри олус дириҥ ис хоһоонноох. Уонна туох маннык нууччалыы кыбытан эттэххэ туох дьон ити между строк ити хатаан хоруйар киһи итинник хоруйар. Маннык этэн эрэ кэбиспэккэ атын тыллар эрээри маннык өйдүүгүнэн бу киһи тугу этэ сатаабытын, тугу тиэрдэ сатаабытын, ол ааҕааччыга тиийэр буоллаҕына бу чахчы киһи айар дьоҕурдааҕын уонна айар сатабылын көрдөрөр дии саныыбын. Уонна Наталья Петровна итини кыайар. Отой үчүгэйдик уруйар итини. Онно итинник диэн туран бу эҕэрдэ хорук туттарыам этэ. Ытыктабыллаах Наталья Петровна, Дордо, эн олоҕу астына туойабын диэн кинигэлэриҥ сүрэхтэниитин кэрэ бэлиэ күнүнэн ис сүрэхпититтэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Өрүүтүн да бу курдук айа-тута суруйар аартыктарыҥ арылла, дьон-сэргэ сөбүлээн ааҕар айымньылара буола турдуннар диэн алгыс тылбытын этэбит. Диэн бу Чэчир түмсүү аатыттан бу эҕэрдэ уругут тэһэмэй бэлэхпитин туттарабыт. Сөп, билигин биһиэхэ бу холбонон олорор баарыҥаттан кэтэһэн олорор буолуохтаах бу үөдүгэй эмиэ бу хоһоонньуттарын салайааччыта Саха Республикатын культуратын туйгуна Виктория Васильева культура ветерана баһаалыстай Дорооболорун иһиллэр Биллэр аха. Үтүө күнүнэн бүгүҥҥү үөрүүлээх тэрээһин кыттыылаахтара барыгытын онтон бу көмүс күҥҥэ көрсүһүүнэн эҕэрдэлиибин уонна чуолаан туран онтон биһиги бүгүн кэрэ бэлиэ күннээх олоҕу астына туойабын диэн кинигэтин сүрэхтиир биир дойдулаахпытын хоруйар аналлаах коллегабытын Наталья Петровнаны бу кэрэ бэлиэ күҥүнэн эҕэрдэлиирбин. Чахчы даҕаны Наталья Петровна онтон оҕо сааһа биһиги үөдүгэйбитигэр ааһан бары биһиги көлүөнэ аҕыс кылаас тоҕус биир оскуолаҕа үөрэнэн, үүнэн-сайдан, онтон кэнники бу Наталья Петровна оскуоланы бүтэрэн баран оскуола производства үрдүк үөрэхтэн девиһинэн салайтаран эмиэ үөдүөр совхозка таһаарылаахтык үлэлээн, салгыы библиотекарь идэтин баһылаан, дьонугар-сэргэтигэр кини кинигэни кытары сүрдээх чугас доҕор киһи буоларын быһыытынан биллэр. Онтон бу Наталья Петровна суруйарын туһунан мин культура эйгэтин үлэһитэ буоларын быһыытынан хойутуу соҕус билбитим. Ол да буоллар кини хоһоонноро кылгас-кылгас буолан баран чопчу дириҥ ис хоһоонноох, ис дууһаттан этитиилээх хоһооннор буолалларын сүрдээҕин диэн сөҕө санаабытым. Өссө биир уратытын Наталья Петровна улуу суруйааччылар айымньыларын переводтаан холонор. Ол переводтар эмиэ сорох хоһооннор кэтэр сүрдээх үчүгэйдик табыллан тахсаллар дии саныыбын. Онон та талааннаах кыыспытыгар өссө сытыы бүгүн сөптөөбөккө поэзия атыгар уорҕатыгар буолаҥҥын өссө айа-тута үлэлээ, хамсаа диэн үтүө тыллары этиэхпин баҕарабын. Бу орто дойдуга саамай киһиэхэ главное сүрүнэ доруобуйа, онон доруобуйаҥ харыстаа уонна түөппүтүн курдук айа тута сырыт диэхпин баҕарабын. Наталья Петровна дьолугар диэххэ биһиги нэһилиэкпитигэр баһылыгынан үлэлээн ааспыт биһиги бары убаастыыр, ытыктыыр киһибит Валерий Васильевич Мотухай Бороҥ кэлэн баһылыгынан ананан кэлэн баран бу талааннаах Натальяны көрөн, таба көрөн, айымньыларгын дьоҥҥо-сэргэҕэ таһаартаа диэн бу сүбэ-соргу буолан Наталья Петровна күн бүгүн сэттэ кинигэтэ тахсыбытыгар Валерий Васильевич өҥөтө, сүбэтэ сүҥкэн суолталаах буолуо дии саныыбын. Онон эмиэ ахтан санаан ааһыбыт биир талааннаах суруйааччыбытын ол курдук Наталья Петровна эмиэ бэйэтэ ааспыкка тэрээһиҥҥэ кэлэ сылдьан Валерий Васильевичка сүрдээҕин диэн махтанарын туһунан эппит. Онон Наталья Петровна ити курдук ылбыт эмиэ сиан ыһыктыбаккаан өссө суруйан, өссө кинигэлэргин таһааран иһэргэр баҕарабын. Онтон хас биирдии суруйааччы баҕа санаата буолуо, суруйааччылар союзтарыгар киирээһин диэн, онон өссө кинигэҕин эбэ түһэн бараҥын суруйааччылар союзтарыгар киирэриҥ буолар. Ол үөрүүтүн тэҥҥэ үллэстиэхпит этэ дии саныыбын. Онтон айар куттаах дьоннорбор, доҕотторбор, кэскил түмсүүлэргэ барыгытыгар эмиэ дьолу-соргуну баҕарабын. Маннык үчүгэй тэрээһиҥҥэ көрсүһэрбит наһаа үчүгэй. Тобуруков көмүс күһүнэ быйыл күһүн буолбатаҕынан баран 100 сылыгар эһиил бары өссө элбэх буолан көрсүөхпүт дии саныыбын. Онон Тобуруков көмүс күһүнэ буолбатаҕын да иһин биһиги суруйар талааннаах доҕорбут Наталья Петровна бу бүгүн тэрээһини тэрийбиккэр, киниэхэ сүрэхтээбиккэр махтал буолун айар куттаах дьоннор ааттартан ситиһиилэри. Бу тэрээһини ыыппыт Дария Николаевна киин библиотека коллективыгар айар талааннаах кыргыттарга санаа ситимнэригэр эмиэ барҕа махтал буолуохтун. Махтал буоллун, Виктория Васильевна. Дьэ, оттон билигин эмиэ биһи аттыбытыгар олорор бу сан Чэчир айар түмсүүгэ эмиэ салайааччынан үлэлээбитэ бу иннигэр Николай Васильев иннигэр Светлана Владимировна Үөһээ Бүлүүтээҕи дьахталлар сэбиэтин председателин председателигэр тылы биэрэбин көҥүллээн. Үтүө күнүнэн күндү айар куттаах дьүөгэлэрим, доҕотторум, бука барыгытын бүгүҥҥү бу үөрүүлээх күнүнэн истиҥник эҕэрдэлиибин. Оттон бу Наталья Петровна туһунан этэр буоллахпына, Наталья Петровналыын оттон мин этэргэ дылы оскуола ааспыттан билсэбин, кинини кытта биһи интернакка оҕо сылдьан бииргэ олорбуппут. Ол онно Наталья Петровна улахан хаҥата суох, бэйэтэ-бэйэтигэр иһийэн сылдьар кыыс этэ. Уонна оттон онтон кэлин ити үлэһит буолбутун иһин кэннэ көрсүбүппүт, ону онно кини эмиэ кэпсээбитэ, миэхэ маннык хоһоон суруйабын, иин маннык ырыа ыйын айарга холонобун диэн. Ол кэмҥэ школа библиотекардыы сылдьар этэ. Оннуттан первой школа үлэлиирбэр Наталья оҕолоро первой школа үөрэммиттэрэ. Онон оттон онно көрсүбэтэрбин даҕаны Наташаны куруук били маннык сураһан истэр билэр этим. Оннуттан бу кини айылҕаттан талааннаах диэммин сыаналыыбын тоҕо диэтэххинэ кинилэр төрүттэригэр маннык дьоҕурдаах дьоннор бааллар быһыылаах. Ол иһин оттон Наташа бииргэ төрөөбүттэрэ эмиэ сүрдээх үчүгэйдик хоһоон суруйаллар, айаллар. Ол курдук ити Надежда Петровна эмиэ наһаа үчүгэйдик суруйар, айар. Уонна оттон ити Валя даҕаны наһаа үчүгэйдик туохтуур этэ. Паша даҕаны эмиэ спорка игин сүрдээх ыстаҕас, сүрдээх туох кыыс сытыы кыыс этэ. Онон оттон мин кинилэри оҕо эрдэхтэриттэн оннук сыаналыыбын. Уонна оттон Наташа Оттуккай бороҥҥо Валерий Васильевичка махтаныан махтанар, дьиҥнээҕи да хомойо саныыр, Моттоххой бороҥ ити эрдэ баран хаалбытыттан. Бу кинини холобура сүрдээҕин Валерий Васильевич өйөөн, даже били спонсордыам иҥин диэн өрө көтөҕөн, Натальяттан бу маннык ситиһиилэрдэннэ. Уоннаттан били бүтэһик били кэнники Тобуроков көмүс күһүнүгэр Наташа эмиэ барыахтаах, оннуттан эмиэ саарбахтана сылдьыбытыгар Валерий Васильевич бараҥҥын Наташаны дьиэтиттэн бул диэммин бадарааннаах баҕайы ардах түсүбүтүн кэннэ аһа күҥҥэ онно Валерий Васильевич дьэ бу Наташаҕа тиийэн тылын этэн ылыннаран Наталья ол ити Тобуруокап көмүс күһүнүгэр тиийэн ити бириистээх миэстэни ылбыта сүрдээҕин ситиһии буолбат да. Уонна оттон бу Наташа ол хоһоонноругар онно ырыа айан туохтуур мелодия суруйар. Онон оттон бу Наташабыт Оттон өссө даҕаны үлэлэрэ, айымньылара тахса туруохтара. Уонна да түгэнинэн туһанан бу биһиэхэ холобура наһаа үчүгэй суруйааччыбыт ити Валерий Васильевич суолдьут сулус курдук. сандаара туруоҕа. Ону кытта оттон биһиэхэ манна эмиэ куруук суруйсар, суруйар Рада Иннокентьевна диэн баар этэ. Бу сыл сүрдээх ыарахан сылааста холобура биһиэхэ. Биһи сүрдээх улахан сүтүктэрдээхпит. Онон оттон хайыахпыт олох салҕанар. Ол курдук оттон бу манна көрөн олорооччулар, манна кыттааччылар бука бары үрдээн айымньылаахтык, ситиһиилээхтик кыттан иһиҥ, айан иһиҥ, үлэлээн иһиҥ. Эһигини барыгытын отто ити били группа диэбиккэ диэбит курдук группабытыгар хоһоонноргутун ыытаргытын ааҕабыт, сэргиибит, үрдээҕин астынабыт. Онон оттон бука барыгытыгар ситиһиини баҕарыам этэ. Болун. Бүгүн биһиэхэ эмиэ бу Наталья Петровна одноклассницата, Саха Республикатын үөрэҕин туйгуна, Российскай Федерация уопсай үөрэхтээһинин бочуоттаах үлэһитэ кэлэн аймы айар куттаах, айар кинигэ хоһооннордоох, отуртааҕыта биһиги аудио кинигэҕэ эмиэ кыттыспыппыт. Баһалыста Антонина Гаврильевнаҕа. Үтүө күнүнэн бу бүгүн үөрүүлээх түгэҥҥэ мустубут доҕотторбут. Оттон бу холобура бэйэм толкуйбун этэр буоллахпына, кэнники чэ бу уон сылларга, 78 сылларга хайда эрэ хоһоон айааһына саха сиринэн күүскэ тэнийдэ. Тоҕо эбитэ буолла ити биричиинэтин оттон хасыһан көрбүт суох. Ол эрэн арааһа тылга саха били саха тылын сүтэн эрэриттэн баҕардар хайда эрэ чэтэптэммит, ону сайыннарбыт киһи дуу диэн санааттан буолуо, наһаа сүрдээх элбэх киһи хоһоон айар буолла. Оттон элбэххэ, конечно, элбэх үчүгэй Хороҕоттон эмиэ табыллар табыллыбат диэн баар хоһоон айар киһиэхэ. Ол эрэн бу элбэх киһиттэн холобура бу мин дьүөгэм олох кыра оҕо эрдэхпититтэн биһиги Кудуттан, Давыдовтан иккиэн төрүттээхпит. Иккиэн оттон кини миигиттэн аҕыйах хонугунан эрдэ төрөөбүт төрөөбүтэ. Онон быйыл юбилейдаах ылбыт буолан олоробут. Бу юбилейдаах сылыгар бу бачча элбэх үчүгэй кинигэни таһааттарда. Холобура мин бу мантан хаҕалыахпын баҕарабын. Элэ-была тылбын эттэрбиэн диэн кинигэтин тутан олоробун. Ханнык баҕарар киһи оттон тугу эмит баҕарар. Баҕа санаалаах биһиги баҕарабыт доруобай буолуохпутун, туох эрэ ситиһии кэлиэҕин, дьоллонуохпутун, таптатыахпытын, таптыахпытын уонна даҕаны оттон баайы-дуолу барытын баҕарабыт. Онтон бу манна холобура Наташа маннык диэн суруйар. Бу күн бүтэһик эбэтэр куруук Сүгүллэр сүдү халлааммын сүтэрэн сүпсүгүрэбин. Ээй, эн диэн намыһатан ыҥырыыны тулуйабын. Кини диэн үрдэтэн этиини күүтэбин. Бу материальнай баҕа санаа буолбатах. Бу кырдьык даҕаны вот ити эппитим курдук бу Наташа кыра оҕо эрдэҕиттэн тулаайах хаалбыта элбэх баҕайы оҕо тулаайах хаалбыттара. Инньэ гынан кини бу оттон этэргэ уобарастаан таха дьарамай санныгар элбэҕи сүгэн көтөҕөн кэлбитэ. Кини эһэтин ааҕыгар да буоллун, аймахтарыгар да буоллун, олох кыра оҕо эрдэҕиттэн оҕоһутунан, дьиэ көрөөччүнэн да диэбит курдук итинник үлэлээ өтөн улааппыта. Аха, биһи холобура интернакка эмиэ төрдүстэн сэттис кылааска бииргэ олорбуппут, интернат олоҕо диэн онтон хайдах ыараханын билэбит, үрдээҕин. Вот аха, ол да иһин буолуо, бу хайда эрэ бэйэни намтатыныы, бэйэни хайда эрэ түһэринии, били бэйэҥ оруолгун кыччатыныы курдук хайда эрэ көстөн ааһар этэ урукку кэмнэргэ. Наташа хаһан даҕаны туоха даҕаны били дураһыйбат, чэ аһа аатын ааттаныан игин тохтообот курдук буолааччы. Чэ куруук күлүккэ түһэ сатыыр, чэ хайда эрэ көстүбэт, биллибэт курдук сүрдээх көрсүө баҕайы этэ. Оҕо да сыдьааран оннук этэ. Онно холоотохо Паша эмиэ дьэ мин баар улахан подругам этэ Паша. Онно холоотохо Паша, Валя диэн отон дьахай чаҕылхай кыргыттар буоллахтара дии. Һэ болорон буллаҕына ити онтон маннык диэн бу Наташа холобура ис туругун бу икки строка көрдөрөр. Дуйдаах сымыйатааҕар хобдох кырдьык ордук диэн. Оттон киһиэхэ барытыгар оннук, ол эрэн бу маннык олох аһаҕастык, дьиҥнээхтик уонна дьиҥнээхтик олоххо ону кини дакаастыыр, ону көрдөрөр диэн. Аны мин Наташа холобура хоһооннорун дэбигис киһи өйдөөбөт. Оннук. Аха. Мин холобура дьэ кини хоһооно таҕыстаан ахсын миэхэ аҕалан биэрэн иһэр, то ньаах диир. Аа, мин ааҕабын, ааҕан бараммын аһаа Ырытааччыта буолаҕын да? Ырыт диир олох дьаһанааҕын эт тугу эрэ туохтаа диир. Мин болото куйдуубун онтон анча хайда эрэ араа маннык быһыылаах онтон кэлин маннык санаа киирэ арааһа кини бу манна эппит быһыылаах диэн. Ол иһин дьэ эксперименнээммин бэйэм кыргыттарбар оҕолорбор ааҕыҥ диэммин дьэ биирдэ кинигэни ууран биэрдим. Аһаа дьэ ааҕаллар, арыйаллар. Тугу да өйдөөбөтүбүт. Эн хоһооҥҥун өйдүүбүт, аны киниэнин өйдөөбөтүбүт дииллэр. Бу ол курдук холобура киһиэхэ кырдьык дэбигис өйдөммөт, эдэр дьоннорго баҕар тоҕо өйдөммөт диэн. Өйдөммөт именно кини бу тылы туттуутуттан. Кини үрдээх бу өбүгэлэрин туохтарын хааннарын төрүттэрин илдьэ сылдьар уонна итиэтэрин курдук тылга үрдээх харыстабыллаахтык сыһынарын тылы билэр эбээт сахалыы тылы биһиги умнуллан хаалбыт билигин туттубат даҕаны тылбытын кини үрдээх табыгастаахтык туттар ону холобура бу манна биир туох диэн баар хайдах гынан баҕар Манна умнан кэбистим аһа. Аһа бу бар. Хайдах гынан үчүгэйгэ соччото суоҕу, куһаҕаҥҥа албаны көрдүөххэ сөбүй диэн. Албан диэн тылы биһиги холобура күннэтээҕи олоххо күннээҕи олоххо туттубаппыт. Ол эрэн бары билэбит албан аат диэн холобура тугу тылы. Вот инник гынан хитигирди хайда эрэ Ото мин бүгүн дьүөгэбэр тохтоом диэн. Баҕардар кини итинник киһи билбэт тылын күннээҕи туттубат тылгын туттан сорох ааҕааччытын тэйитэн кээһиэн сөп. Сөп? Ол эрэн оттон хас биирдии суруйааччы, хас биирдии хоһоонньут бэйэтэ ааҕааччылаах буолар. Онон Наташа хайатар даҕаны бэйэтэ ааҕааччылардаах, син биир өйдүүр дьоннордоох, өйдүөхтэрэ даҕаны диэн уонна холобура кэпсээнин аахтаххына эмиэ биири этэн иһээрэн хайда эрэ олох атыҥҥа баран хаалар, онтон эмиэ төннөн кэлэр диэбит курдук олор эмиэ сорохтуохтарын өйдүүбүн. Онтон кэлин өйдөөн таһаарабын аа арааһа итинник ханааттан халыйа сылдьыбыт быһыылаах диэн чахайда эрэ били кэлин оннук анааран көрөргөр оту көрөҕүн диэн. Кiji кини аһа кустук сэттэ өҥүнэн оонньуур, ол курдук арааһыттан төбөтө тугу буһарарынан, дууһата тугу этэринэн кинини кытта уоннаттан биирдэмит хаамар этибит. Били көннөрү халгын сиэхпит этэ диэн. Ити ымсуаттан чөчүгөлүгэр чөчүгөлүн ааһа хаама тиийэбит. Мин биир тылы хаҥарбаппын, суолу быһа Наташа хаҥарар. Тугу хаҥарара буолуй? Бу нуучча тылын учууталыгар кини Лев Толстой туһунан кэпсиир. Дьэ Лев Толстой туһунан кэпсиир, кини олоҕун туһунан кэпсиир, суруктарын туһунан кэпсиир, Үрдээх элбэҕи кэпсиир. Өссө даҕаны кэпсиэм этэ диир. Ону суолбут бүтэн хаалар, төттөрү кэлэн хаалабыт. Бу кини холобура библиотекарь даҕаны буоларын быһыытынан буолуо уоннатан бэйэтэ туох диэхпиний кинигэни олох кинигэни таптааччы диэн оттон болорор. Аамай олус дьиҥнээхтик. Үрдээх кини художественнай литератураны эрэ аахпакка, им критиканы да ааҕар, библиографическайдары олох ааҕар, үрдээх элбэх олох билэр. Наһаа үчүгэй дьиҥинэн библиотекарь ити үлэтиттэн сыыһа уурайан хаалбыт. Оҕолорго үрдээх элбэҕи биэриэхтээх этэ, үрдээх элбэхтэ көмөлөһүөхтээх этэ. Ааһа биэрбитэ, көмөлөспүтэ даҕаны элбэх. Но ол эрэн холобура итинник. Та билигин ити суруйар Уруйабын диэн сорук ылына сылдьар, онтон арааһа ол соругун үчүгэйдик ситэрэ буолуо. Миэхэ Оннук ситэрэр туруктаах. Оннуттан билигин тиким Альбина Алексеева кэлэн олорор эмиэ бу биһиги Үөһээ Бүлүүгэ эмиэ билэбит. Уруккута кини ырыаһыт ыллааччы даҕаны тойук өйдөөх фольклорга даҕаны сыһыаннаах уонна хоһоонноро эмиэ дьэ кинигэтин хоһооннорун мунньа сытар дьэ хаһан эрэ сүрэхтийбит буолуо диэн кэтэһэбит дьэ баһаалыста. Ото бастатан туран бу наһаа үчүгэй кинигэ презентацията буолан ааһан эрэр. Ааспыкка хоһооннорун кинигэтин Валерий Васильевич тыыннааҕар презентациялаабыппыт, оттон бу өссө икки кэпсээн кинигэлэрэ эбиллибитин кэннэ бу улахан киин библиотекатыгар кэлэммит санаабытын үллэстэ, үөрүүлэрин үллэстиһэ, үөрэ-көтө ырыта олоробут. Гынан баран диэн Гынан баран диибин, тоҕо диэтэххэ, Наталья уруккуттан дьүөгэм, онон тугу даҕаны кэтэхпэр, кэтэҕим быыһыгар дуу, тугар мэйиим иһигэр дуу кистээбэккэбин, санаабын этиэм диэн олох туохтаан кэллим. Айымньы буолан баран, туох баар айымньы барыта хайҕаныахтаах диэн буолбатах. Оннук, оннук. Кириитикэни эмиэ кэтэһэр кини. Кириитикэни эмиэ кэтэһэр диэн. Ону Хоһооннорун дьирбээҕин аҕаан, оттон ити кэпсээннэрин иһин сыымайдаан, өссө атын суруйааччылар кэпсээннэрин иһин сыымайдаан баран, хоһооннорун Ону толкуйдаабытым, ону хайдах эрэ отон Кини суруйар истиилэ олох атын, кылгас-кылгас буолан баран толкуйдатар эҥин диэбит курдук. Миэнэ буоллаҕына онтон ханна эрэ тапталга умайдахпына ол онтукайым кутаата оннук көстөр, ханна эрэ тугу эрэ туохтаатахпына оннук көстөр диэбит курдук. Итини ити били иккиэннэрин тэҥнээн ойуулаан көрөммүн этэбин. Хайдах эрэ туох диэн Кутаа уоттаах таптал лирикатын хоһоонноругар кыайан булбатым диэммин билинэбин. Уонна кэпсээннэргэ буоллаҕына, оттон инникитэ, инникитин олох киһини таттаран турар киһи ааҕааччылар олох таттаран туран ааҕар үчүгэйкээн сүдү сэһэннэрдээх, кэпсээннэрдээх кинигэлэр тахсыахтара диэн эрэнэ саныыбын. Быһыырыга буоллаҕына тэҥнээн көрдүм эмиэ. Суор уолун кэпсээннэригэр уонна Мутуккай Бороҥ кинигэлэригэр тэҥнээн көрөн бараммын ити Антонина эппитигэр дылы үчүгэй баҕайытык хоһоон курдук хаҕалаан, туохтаан, сэһэргээн, дьүһүйэн иһэн онтон атыҥҥа ханна эрэ баран хаалар курдук Онтон төннөн кэлэн эмиэ туох да иһитэрдии. Хадыр оннук курдук ааҕыталаатым. Онон олох кыһаллан-мүһэллэн, өссө ырытан, өссө туохтаан, атын дьоннор оҕолор иҥин аахтахтарына туох дии саныахтара иҥин диэн барытын оннук толкуйдаан холобура ааҕарга легко уонна восприимчиво диэбит курдук сахалыы оттон ааҕарга кини бу маны ойуулаан дьүһүннээн көрөн хараҕар көрөн кини этинэн хаанан чувствуйдаан ааҕарын курдук ситиһиэхтээхпин диэн туруктаах уруйдаххына олох лаппа үчүгэй хоһооннор буолуох сэһэннэр кэпсээннэр буолуохтара дии саныыбын. Оннук а так олох били этэргэ дылы хоһоон суруйа хоһооҥҥо айарга тутарга сыһыаннаах дьоннор ааҕыыларыгар олох олох күүстээх хоһооннор олох күүстээх хоһооннор олох үчүгэй. Оннук мин санаам. Онон инникитин олох өссө да кыһаллан били Валерий Николаевич Валерий Васильевич эппитигэр дыл эппитин курдук хайаан даҕаны бу саха суруйааччыларын суйуһугар киириэхтээххин итиннэ олох төлө туппакка олох күүстээхтик үлэлээн олох өссө да кинигэлэрин таххан уонна ол союз чилиэнэ буолла диэн үөрүүгүн үллэстиэхпитигэр дылы онтон инниҥ диэки бара тураҕын. Чэ ол туһугар диэн баран таһыныахайын. Аха, оннук. Оттон оннук эрэнэбит даҕаны биһиги үөһэ бүлүүлэртэн элбэх суруйааччылардаах, хоһоонньуттардаах киирэ тураллар, бу кэлин эмиэ билиннилэр. Онон дьоттон аны Наталья Петровнаны кэтэһэр буоллахпыт дии. Наталья Петровна ити Дордо диэн псевдонимҥын быһааран биэр эрэ. Ити мин төрөппүттэрим били отой кыракый эрдэхпинэ таптаан ааттаабыт ааттара. Ата дьиҥинэн Дордооной диэн. Били кыыс буоллаҕым дии. Онтон бу хоһоон суруйар буолан бараммын хайдах эрэ ити кылгатаммын Дордоо диэн улааппытым кэннэ ааттыылларын курдук. Мин истиэхпэр наһаа үчүгэй курдук бэйэм сөбүлүүбүн. Дор курдук барыта отой орун оннугар отой оннук сылдьарга барытын оҥорон тутан оннук киирэн тахсан сылдьар киһи дор курдук эрэбиллээх киһи диэн оннук курдук. Өйдөбүллээх. Ааһа. Бэйэтэ эмиэ били туох бөлкөйтөн иҥнэн охтооммут холобур баран иһэҥҥин кыайан туорабатаххына ол ол курдук мин эмиэ дор курдук ханнары ыһытабын ону ааҕааччылар өҥөйөн көрөллөр онну курдук. Эмиэ дьэ билбээбит токуйбутугар хаалларда философскайдык. Онтон ити бу кэпсээн бу Альбина эпитигэр этэбин да. Холобура артистар, ырыаһыттар, иҥин үҥкүүһүттэр иҥин холобура сыанаҕа тахсаннар дьэ ол били көрөөччүгэ туох баар туохтарынан эмиэ көстөн арааһы бары үҥкүүлүүллэр уонна харахтарынан манньыйан ону курдук көрөөччүлэр хаалан хаалаллар. Онтон буола суруйар киһи буоллаҕына били обычно мин бэйэм библиотекарь буоллаҕым дии ол иһин кинигэ хас хайдах баар кинигэ арыйбытыҥ барыта үөрэтиэхтээх диэн. Киһи онтон үөрэниэхтээх диэн. Холобура дьиэҕэр кыайан иитиллибэтэх буоллаххына ааһа оннук курдук. Оны кинигэннэн кинигэни көрөн холобура омук тылын тоҕо биһи үөрэтэбит. Араас дьону кытта кэпсэтээри Омук ырыатын тоҕо ыллыыбытый? Тылбытын имитээри уонна атын дьоҥҥо көстөөрү. Онтон буола биһи буола кэпсээн суруйабытыгар холобура мин ити көрөбүн борустуой кэпсээни холору мин кыайан аахпаппын кистээбэккэ этэбин. Миэнэ онно мэйиим үлэлээбэт ол иһин мин мэйиим үлэлээбэт тугун аахпаппын. Онтон мэйии үлэлиир холобура бу Николай хоһоонугар киһи мэйиитэ үлэлиир. Олору мин сөбүлүүбүн эмиэ. Утары-таары олорон били хаһан эрэ кими эрэ эппитигэр да саха уруйааччылары бэйэ-бэйэлэрин хайҕааннар курдук олорон ааспыттара диэбит курдук. Холору мин бу Коля хоһоонун билэбин. Эмиэ токуйдатыр Эмиэ токуйдуубун. Ханыыбын. Оруобуна кини ону уруйар кини. Холобура оннук. Вот мин холобура онно сразу туох диэбитий диэбэппин мин. Именно отой көрөбүн отой. Бу кини баран иһэр, ити хайдаар буолан, бу хантан эрэ ырааҕынан кэлэн саҥарбыт иҥин диэбэппин мин. Барытын сразу өйдүүбүн. Холобура били мин хоһоонньут буоллаҕым да ол Онтон бу мин хоһоонум буоллаҕына туох? Мин буолана хаһан даҕаны аккырыта тугу да эппэт идэлээхпин отой. Бу балтаччы. Таайтаран барда. Ол иһин буолана били уруккатын сэмэй көрүҥмүнэн били киирэбин. Этэн иһэн чэбээлэрэ идэтиннэр диэн баран хаалар курдук. Аны аһары суруйдахпына туох эрэ диэхтэрэ диэҥҥин били нөҥүө киһини өҥөйөн көрөр курдук иһин арыы скромный оҕус гынан иҥин таһаартыыбын мин. Ити кэпсээни эмиэ оннук уруйабыт. Аһары били достоверно холобура куһаҕаны барытын ойуулаан суруйалларын иһин холобура мин кыайан аҕаччым суох. Ол иһин буолан маннык этэн бараҥҥын ааһан хаалаҕын иһин. Оннук эмиэ көрүҥ баар буолар буоллаҕа ити холобура. Онтон мин ити хоһооннорум холобура арабески диэн отой били урут 16 үйэ ортотун иһин диэки Пушкин иһин кэнниттэн иһин кэлээчилэр иһин уруйа сылдьыбыттар кыратык. Арабески диэн араас өҥүнэн оонньуур игин диэн курдук. Ол иһин буолан именно именно онно ыытар ити ханнара кэпсээним эмиэ оннук туҥум разный. Онтукаҥ буолан тугу эрэ тиниһэрэҥҥин онно улаханнык тохтообоккоҕун атыырга бараҥҥын атыны хаҥараҥҥын атынын эргитэн аҕалаҥҥын оннук этэҕин. Ол иһин ити били мутука барыҥ туох диэбитин этэбин да. Дьэ этэр, дьэ Наташа итиэн хоһоонноруҥ, ити кэпсээннэриҥ дьэ ааҕал ааҕар киһи ааҕыаҕа. Эн дьону көрдүҥ даҕаны наһаа элбэҕи саҥараҥҥын тугу эрэ кэпсээ да кэпсээ буолаҕын диир, ону бу дьонноруҥ били бэлэмнэмэккэ олороллор итиннэ диир. Ону мин этэбин, ол миэхэ туоха бэлэмнэнэмээн кэлэллэр дуо? Ону дьээн билбэттэрин кэпсээҥҥин, уолуталааҥҥын уонна ырааҕынан эрдэн атыны хаҥыран иһэҥҥин, итини хаҥыраҥҥын дэлби бутуйан кээһэҕин. Оруобуна бу мин туохтарым эмиэ итинник. Ол гынан баран, мин холобура бу бүгүҥҥү күннээх дьоннор ааҕыахтара диэн уруйабын, иһин биир, эрэнэбин. Онтон өссө кэлэр дьоннор эмиэ аҕыахтара диэн эрэнэбин. Өссө отой 100-200 сыллыннара өттүгэр атын дьоннор кэлиэхтэрэ, баҕар олор эҥээриэхтэрэ диэммин мин ол иһин хас биирдии поэт мин хаһан эрэ ааҕыллыаҕым диэн Оннук ба. буруллар. Онтон барыгытыгар бу көрөн олорооччуларга, ити Zoom нөҥүө бу олорооччуларга библиотека үлэһиттэригэр иҥин бу Дария Николаевнаҕа иҥин бу мин хоһооммун хайдах эрэ өйдөөн булан ылаҥҥыт манна миигин ыҥыраҥҥыт бу туох Темалаах үчүгэй баҕайы дириҥ темалаах оҥорбуккутугар кинигэ үөрэхтээһинигэр махтанабын. Онон холобура тас ойуутун көрөн дуу, холобура красочнай буолар, үксүн маннык ыйыталлар. Холобура миитэ ыйыталлар. Эротическай темаҕа суруйуоххун иһин дииллэр. Мин холобура оннугу иһин сөбүлэбэппин. Онтон ити тоҕо таптал туһунан мин наһаа уруйбаппа этэбин да. Мин итини эмиэ сөбүлэбэппин холобура. Мин киһи буоллаҕым дии тыынар тыыннаах. Холор мин секреппин тоҕо онно манна кэпсии диэхтаахпын дии саныыбын. Тоҕо ыһан тоҕоммун ол суруйаммын ол ытанан соҥонон сөбүлэбэппин мин. Ол оннугар мин олороммун арааһы билэн уонна Маркыс дьон Маркыһым дьоннорун сэбиэскэй кэмнэриҥин бу сэбиэскэй кэм диэн биһи холобура олохпут аастаҕа диэдэр саас. Итиннэ прототиптаргын кэпсээр эдьэ үөдүгэйдэргин ити хоруйбуккун. Бу кэпсээҥҥэ холораах ыыккыт пока кикингэлээхпин а так түөт кэпсээннээх кинигэлэн билигин түөт кинигэни бэлэмнээн баран ыытабын аа. Онтукабын ол бэчээттэтиэҕим. Холоро кинигэм аатын эмиэ бэйэм токуйдубун мин. Таарабын. Прототиптар кимнээх киирэ сылдьаллар ити Холоро манна бу бастакы кинигэҕэ кылгас-кылгас кэпсээннэргэ бу болҕойон аахтаххына Маркс дьоно үксэ барыһы дьаллар. Ити Кэрей Степан, Иванов Степан билэргит буолуо. Ити быһыйа диэн били отой билэҕин эн, Даайа били оҕонньоро интернаппыт туга. Ити быһыйдьар, ити Буржуй диэн знаменитэ маны куруйщик баар этэ. Ити, вот, ити Миисэ, ҥин, Никон баар ол быыһыгар. Ол быыһыгар Муся Потапова баар болҕойон аахпыт киһиэхэ. Уонна ити били хапсыына тыыһыт кыыһа баар болҕойон аахтаххына. Ол быыһыгар буоллаҕына бу ким дьүөгэм баар биир манна отой манна көннөрү олоххо били бодуругаласпыт ол бааллар өйдөөн көрдөххүнэ бэйэҕин сүрдээҕин булаҕын бииргэ төрөөбүттэрим барыта барыҥнаһа сылдьаллар итиннэ отой түөрэ бары бааллар үксүлэрэ барыта бэйэм дьоннорбун ахтыы буолбатах оҥунан баран холобура баҕар ахтыы буолуо диэн оннук буолбатах Устан ураннан этэ диэ ол онно эмиэ таптал туһунан эмиэ баар бу манна дьэ били киирбэтэҕиҥ ол хоһооҥҥо киирбэтэҕиҥ бу манна таптал туһунан аһары били ойуулаабатарбын даҕаны бэйэм сөҕө көрбүппүн суруйааччыбын итинник. Оннуттан дьэ түмүккэ туох өссө ити айымньыларыҥ ахсыс кинигэҥ дьэ төһө бэлэмнэнэ сытарый? Ити түөрт кинигэм бэлэмнэнэн бүтэн уже туох бэйэм билигин бэчээттиибин. Туохха бэчээттиибин хайыыбын уонна били оломмун иҥин кэлин кинилэр редакциялаан бэйэлэрэ оҥороллор. Онтон буолана Чэ манан бүттэҥ диэҥҥин бэйэм токуйдубун холобура мин уруйан бараммын. Бачча хоһоон сөп буолуо. Манан бүттэ уонна холобура хоһоонноруҥ даҕаны теманнан киирэллэр. Аны билигин. Мин теманнан холобура ыытабын. Барчалаан оннук туохтаабаккын билигин. Теманнан бараҥҥын иҥин. Кэпсээннэрбэр эмиэ онтон туох Уопсайынан мин кыдьаҕас дьоннору кыта көрсүөхпүн баҕарабын. Кыдьаҕас, олорон ааспыт дьоннор кэпсээннэрин истэн бараммын туох эрэ дьиктини суруйуохпун баҕарабын. Отой туох эрэ. Олоххо буолбут түбэлтэлэргэ эҥин даҕайан ол быыһыгар фантазиялаан ылабын. Манна историялар бааллар. Ол быыһыгар ити мультфильми сөбүлүүбүн мин. Холобура, оҕо курдук майгылаах буоламмын. Мультфильми көрөбүн аһа билбин. Ону үөннэринэн, кыылларынан, кыра онон-манан эмиэ дьон обраһын айан манна ити хайбарда эҥин диэн, ити сыылан диэн, кут-кут игин диэн. Үксэ барыта итинник игин курдук итиннэ күлүүлээх кэпсээннэри аахтаххытына олоро эҥэриэххит диэн аныыбын. Холоро хуруйар диэн маннык токуйдубун мин. Бастаан хоһоон суруйа сылдьабын, сылдьабын уонна биирдэ арай бу Николай туохха хуруйбутун аахтым. Мин кэпсээн суруйуохпун баҕарабын гынан миэнэ тоҕоро хоһоонунан киирэр диэбитин эмиэ били бэйэбэр сыһыарына чолбоҥҥо да хайдах да ааҕан бараммын санаабытым. Онтон баланда ол киниэхэ тоҕо сатамматахпайын, онтон мин хайдара бастаан хоһоонунан киирэн кэлэбин. Онно киирэрбин сөбүлүүбүн. Дьонтон кэпсээммин, дьэ били кэтэспиттэрин кэннэ туотта бу сразу өлөрөн дыы өһөрөн таптаһан испэттэрий диэбиттэрэ миэнэ уһуун бааты хоһоонунан киирэн кэлэбин. Онтон дьэ биирдэ дьэ кэпсээммин дьэ этэн иһэммин аны чэ тохтуубун иһин оннук сөбүлүүбүн. Уонна эмиэ же хоһоонунан бүтэрэбин. Уонна хатанар быһыылаах. Оттон Наталья Петровна хас ырыалааххын ырыагын айарга холоноҕун дии. Ырыаны буоллаана мин туохтуубун Тылын холоро бу хоһоон курдук уруйбаппын, туспа оҥоробун. Ити холоро бастакы итиим Бастамматып киирэр дуу, онтон Отой эдэр сылдьаммын хуруйбут иһин туохпун туохпар хоһооммор ыламмын таптал туһунан арай кинигэ быһар кыбылла сылдьар буолла онно ити таптал туһунан ити биир ыралаахпын. Ыллаан иһитинэри. Мин хараҥаҕа эн аккынатыыбын, ол онно кыбыстан умса көрөбүн. Мин киһи күлүөх эрэйдэнэбин, чуумпу бэйэтэ иҥэриниэ диэн куттанабын. Ити эдэр дьоммун 19-таахпар биир уолу таптаамара уруйбутум. Чөчүк өлүгэр үлэлии дьон ону ол миин сэҥээрэн да көрбөтөхтөрө бу бииргэ сылдьар кыргыттарым. Хайдаар оннук били бу Натааһа таптыыра иһин буолуо диэн болҕойботтор да курдук көрөөчүкпүн мин. Хайдаар онну ол идаҕана дьэ мин таптал кыыма бөҕө буолан уҥа хаҥас хааман киэргэнэ сатаан ол онно хуруйбутум ити хоһоону. Ону биир кыыстыын дьэ ол кыыс гитара оонньуур этэ ону ол бүтэ үрдүгэр тахсан олороммут иҥин киһи суоҕар иҥин ыллаан баа буолааччыбыт. Онтон Биирдэр маныхы дьаарымын токуйдаатым ити Чуручановтар бааллар диити. Николай уонна ким мин күтүөтүм Владимир. Итилэр били ырыа айаллар хайыыллар ону ханыбын эбээ ити. Ырыа хайдаҕа айыллар баҕайыны бээ бээ. Ырыа уруйбу кииде арай хасыада кирилеспиттен түһэн истэхпинэ арай ырыа киирбитэ. Дикти баатык. Ону бээ бу Хэперадыр мелодията диэн ааттыыбын мин ону. Хэперадыр мелодиятынан дьаллыахха диэн. Саҥа харынан кутулла кутулла сирим дойдум саһара үөрдэ саҥа харынан кутулла кутулла ыраах булчут тыаҕа таҕыста итинник уһун баатык ыллыгын ону булан үргүчү бэйэҥ айайаҕын тоҕо диэтэххинэ биһиги хаамытыгар баар ити ыллыыр ыллыҥ даҕаны онтон буоллаҕына чэ бэйэм хоһооммун иһин били наһаа ырыаҕа бассыбатын курдук иһин чэ аҕыйаҕы уһуруйабын хоһоонньут кыыс ырыата диэн ырыабын бэйэм били мелодиятын сөбүлээбитим Айылҕам саҥалыы тыыллар, үүнэ сайда сикиэрэр. Сайыҥҥы ойуурум мутукчата, кэҕэтэриин кэрэтэ, кэҕэтэриин кэрэтэ. Итинник намыын мелодиялаах уонна били тыынын кыайарынан онтон кэлин кэмҥэ буоллаҕына ити Алампам диэн иһэбин мин куруук Алампаны буола мин элбэх кинигэтин аахтым ити Варвара Семенова уруйбут кинигэлэрин художественный уруйбут кинигэлэрин уонна саныыбын туотта мин кинигэни кэмигэр олорботоҕум эбит буолла хайдах эрэ дьэ били кэпсэтэр этибит дьэ отой кутура-кутура кэпсэтиэ этибит дии саныыбын. Ол иһин буоллаҕына кинигэтин утары тута сылдьаммын кини тугугар тылларыгар ырыа айа, айа, айар ордук эбит. Ону Аспыт эрэ барыта аймаһыннаҕын да иһин арыта тылҕанна Сырдаҕар эрэ олуһун. Итинник наһаа үчүгэй отой көрдүҥ даҕаны ити хоһоону отой туох ырыа ырыаннан киирэн кэлэр отой бээтэ. Холобура эн нуучалыы да хоһоону холобура өйдүөҥ суоҕа. Манна мин холоро болороочуларга Александр Александрович Блок хоһооно бу Антонина Гавриловна баҕар үөрэппит үөрэтэр оҕолоругар үөрэтэр буолан дөбөҥнүк өйдүөҕэ бэт ыарахан хоһоон киниэнэ эмиэ былбычча өйдөөбөккүн ол гынан баран һэ арай мелодиянын ыллаатаххына сразу киирэр биирдэм оннук гынан көрөөрүҥ эрэ иһити сөбүлүүр хоһооҥҥутун олоро аахтаххына мелодиянан киһи суоҕар ыллаатаххына сразу киирэн кэлэр дьэ итинник дьэ ити хайдахтаах курдук үрдээх Кэрэ, үчүгэй бай намыын мелодиялар матыыптар бааллар эбит. Итилэргин холобура бэйэҥ билигин нотаҕа таһаттаран дуу, холобура киһи билигин төбөҕөр дьэһэ быһылах барытын. Аха. Ону үчүгэй байды ыллыыр дьоҥҥо биэрэн, бэйэҥ да ыллааҥҥын холобура дьоҥҥо сэргэ атаарыҕын сөп. Дьэ биһиги Наталья Петровнабыт биһиги дордобут бу хайдахтаах курдук төгүрүччү талааннааҕай. Ырыа дайааччы, хоһоон доһуруйааччы, уруһуйдьут, бары өттүнэн итинник киһиэхэ биир эмэ барыта итинник түмүллэр киһитэ сэдэх буолар. Онон дьэ киниэхэ дьэ суруйааччылар союзтарыгар бэлэмнэнэн кини аймыылара өссө үчүгэйдик чөкөтүллэн, өссө ырытыллан, үчүгэйдик элбэхтик сүбэлэтэн, амалатан үчүгэй аймыылары таһаара тур диэн алгыахайыҥ уонна бу бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ бу кинини убаастаан кини бу чэчир айар түмсүүтүн кыттыылаахтара кэлэн салайааччылара кэлэн бу манна бүгүн кыттыыны ылбыкытыгар. Оскуола үөрэммит оҕолоро кэлэн кыттыыны ылбыккытыгар махтал буоллун. Уонна оттон биһиги бу Чэчир түмсүү хоһоон айааччыларын өссө да таһаара туруохпут, онон куйаар ситимигэр көрсүөххэ диэн этэбит.